bisi enggau kami Tuhan. Pagi tu Tuhan kami ka datai agi Nuan, kami deka muji nyembah nama Nuan. Kami rindu ka begulai enggau Nuan Tuhan. Haleluya. Aram kitai muji Tuhan kitai. Haleluya, haleluya. Yes God. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Semina enggau Nuan aja Apai kami napi semua. Haleluya. Jesus. Kami muji nama Nuan Tuhan. Laban Nuan amat manah Tuhan. Nuan nolong pengidup kami Apai. Yes Lord. Semina enggau Nuan aja Apai. Haleluya. Aram kitai muji nama Tuhan. Nuan bisi enggau aku di sepanjai idupku. Enda kala nuan ngelakar ku kediri. Pengeringku, pengadangku, semina ba nuan aja. Amai Tuhan. Enda kala ku kakangka pengasih nuan. Enggau nuan Apai, aku napi semua pengerindu nuan neguhka atiku. Nuan ti bekerja nyadi penyaupku. Pengerindu nuan besai melilih ba aku. Sekali agi, nuan bisi enggau aku. Nuan bisi enggau aku di sepanjai idupku. Enda kala nuan ngelaka ku. Bisi reti tegal Iya idup, tegal Iya idup, tegal Iya idup, tegal Iya idup. Ku bisi pengadang tegal Iya idup. Lenyau meh tusah laban ku nemu, nemu Iya megai pengidup. Ku ngasai pengidup bisi reti tegal Iya idup. Ku ngasai pengidup bisi reti tegal Iya idup. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Kami nemu Tuhan di dalam Nuan kami bisi pengadang. Dalam Nuan kami bisi pengering. Dalam Nuan kami bisi pengaga Tuhan. Semua tu laban ketegal Nuan idup Tuhan. Suba diatu enggau belama-lama ya semina ke Nuan aja puji enggau sembah kami. Haleluya Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amin. Selamat pagi. Selamat betemu baru aba hari minggu pagi hari minggu tu sekali agi aku Pastor William Bali Usut bejaku online ngagai jemaat BMLC. Nyadi minggu tu tema ke diangkatka aku iya nya. Jesus pemeri damai. Jesus ti pun pengelantang kitai. Nya alai aku mega ngambi awak tu meri besai terima kasih ke semua orang ti arapka Tuhan Jesus di seluruh dunya tu ti udah bendar besampi ke pengelantang kitai mensia di seluruh dunya nyengkaum kitai di seluruh menua Sarawak enggau di Limbang beri tempik jari kemuliaan ngagai sida iya untuk Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di seruga, Tuhan ti kami sembah, kami tinggika, kami kemuliaka di dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai serega, pagi tu kami sekali agi begulai dalam pengasih Nuan Tuhan, besembiang Hari Minggu ngintu Hari Kudus Nuan. Apai serega taja pen kami bela ari rumah diri empu tang kami udah besemaya begulai online di dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Nya alai kami nemu Nuan bisi enggau kami Apai pagi tu. Nya alai seretai mega gempuru ari rumah online tu. Awak nuan Tuhan bisi enggau kami. Lebuh nuan bisi enggau kami Tuhan, kami ulih ngasaika pengasih pengerindu nuan Tuhan ti nyeretai setiap iku kami, setiap ruang bilik kami, setiap kami Tuhan ti bisi begulai online baka pagi tu. Baik ke bala ki jaku Iban di nengeri ditu. Ke semua bansa, baik ke nya iya ke jaku Iban di rumah-rumah panjai, baik ke nya dini-dini endur. Orang ti begulai enggau kami online jam tu Tuhan deka nerima berekat ke ari Nuan mega Tuhan. Terima kasih Apai. Aku nadai penemu lebih ari bala menyadi aku ke bukai. Tang aku siap Tuhan deka nyadika perengka Nuan. Orapi tata aku ngena tata Nuan empu Tuhan. Awakka semua utai ke disebut aku iya nya jaku Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai, dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Nyadi pagi tu menyadi kitai ngambi teks ajar jaku Tuhan kitai ari John 14 ayat 27. Aku ninggalka pemaik ba kita, pemaik Aku ti diberi Aku ngagai kita. Aku ukai meri ngena chara dunya, tang anang tusah ati lalu anang takut. Kitai ngulang, Aku ninggalka pemaik ba kita, pemaik Aku diberi Aku ngagai kita. Aku ukai meri ngena chara dunya. Anang tusah ati, lalu anang takut. Nyadi, tu meh ajar Jaku Tuhan ti ka dipelajarka kitai sama-sama. Pagi tu, jaku tu disebut Tuhan Jesus ngagai bala murid iya lebuh maya iya nyuka datai awak iya deka ditangkap sereta diserahka ngagai raja dunya. Lalu iya nyebut deka jaku tu kena iya ngeringka ati bala nembiak iya. Murid iya awakka sida iya enda kesal ati sereta enda kelalu takut enggau nangi. Nyadi Jesus nyebut leka jaku tu kena iya meri pengadang ti ulih ngeringka pengarap murid iya. Sekurang iya ti bedau datai ba sekumbang iya ke bedau datai baru pengudah iya diregang mati sereta angkat baru pulai ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai lalu besemaya deka nurun ngabas kitai mensia dalam kuasa Roh Kudus. Tauka Roh Tuchi iya. Nyadi maya diau dua minggu tu ti udah diatu nyau ka kedua minggu iya, iya bedau datai dua minggu laban uhh sampai 31 tang udah ditambah baru ngagai 14 ari bulan empat. Nyadi nyau ka. Datai iya sebulan. Nyadi dalam kandang ti diau tu, aku rindu sereta gaga iya laban kitai bisi disiplin dalam pekara sampi, disiplin. Dalam begulai enggau diri sebilik, kitai enda jauh ari pangan. Lalu kitai mega bepuasa. Iya bisi nya enda ngambi merarau, bisi nya enda ngambi pemakai pagi merarau. Lalu lemai baru buka lalu bisi menya puasa penuh nitihka pengerai tubuh diri. Tang aku nemu ati Tuhan chukup gaga. Enti kitai macha ba kisah. tauka Kereja Rasul pasal 3 ayat 19. Nesal ati awakka dosa-dosa kitai diampunka, lalu kita deka nerima pengering ti baru ari Tuhan. Nyadi tu semaya Tuhan ngagai kitai. Iya aku nemu kitai bela nesal ati, bela ngemaruhka diri dalam pengasih Tuhan. Iya kitai minta ampun ari Tuhan laban kitai nemu kitai nadai penyaup ke bukai. Iya ti kitai macha ba Masmur pasal 24 ayat 1, kitai meda ditu janji semaya Tuhan ngagai kitai. Orang ti nyerahka diri ke dalam jari Tuhan, orang ti bepanggai aba Tuhan, orang ti nudukka pengadang iya aba Tuhan. Jaku Allah Taala ba ayat 1 madah, Allah Taala endang pengelindung enggau pengering kitai. Dalam samua bansa penusah, Tuhan sigi enda ninggalka kitai ti arapka Iya. Betuaika Jesus, Betuhanka Jesus, Jesus meh Juruselamat kitai, nyelamatka kitai lebuh maya kitai kena tusah baka ke diatu. Menyadi ke dikerinduka Tuhan, tu leka jaku ke chukup meransang kitai. Kitai nemu Tuhan tu Tuhan ti. Rinduka semua bansa mensia, laban nya kebuah Iya nurun ari serega, ninggalka pengelantang Iya di serega, dikirumka Allah Taala Apai nyadika roh Anak Iya diturunka di dalam gamal mensia, lalu diberi nama dasuh Roh Kudus. Jesus nama iya, lalu diberi nama Emanuel, Allah Taala enggau kitai. Nya alai di seluruh dunya tusah teguran laban covid 19 tu munsuh kitai ke chukup chukup bisa, ganas lalu enda milih. Gamal kitai enda milih pangkat kitai. Enda milih iya pengarap kitai. Iya enda milih sapa-sapa. Tang sapa ti ulih diserang iya deka lemi imuniti iya lalu darah iya enda ngelaban. Iya pengering imuniti pengerai iya enda ngelaban lalu sida iya tau ngujungka tinggal tusah tauka raban. Nya alai Jesus bejaku ngagai kitai iya nengahka siku iya orang ke benama James iya Saint James. Iya nya utai ti patut dikereja kitai lebuh maya utai ti balat bendar munsuh kitai nuntung kitai siang enggau malam. Ajar jaku Tuhan dalam James 4 ayat 8 bebendar ngasuh kitai datai semak ngagai Allah Taala. Lalu iya deka semak ngagai kita. Basu jari kita orang ti bedosa, lalu tuchi ati kita ti ati dua tiga. Nyadi ajar Tuhan tu sebaka enggau ajar ti didinga kitai dalam TV, ajar ti didinga kitai ari opis pengerai, ajar ti dipansutka tiap-tiap hari aba berita. Aba surat aba TV. Nyadi menyadi ti dikerinduka Tuhan, Tuhan ngasuh kitai tu lebuh maya tusah covid 19 tu, virus corona tu, datai semak ngagai Tuhan. Nama kebuah perlu kitai datai semak, penting kitai datai semak? Laban Tuhan bejanji deka semak kitai. Lebuh Tuhan semak kitai, Iya mega madahka diri, Enti Aku enggau kita, setanah enggau kita. Nadai siti utai di baruh langit tu ulih ngelaban kita. Nya alai Iya bangat tak bepesan mega-iga ngagai kitai, bangat tak ituk bendar Iya ngulang leka jaku nya bekali-kali ngagai kitai. Nya alai Tuhan deka semak kitai nyadi menyadi ti dikerinduka Tuhan. Kitai mega diajar bebasu jari. Ayat ke nombor dua ba ayat tu, Bebasu jari, basu jari kita orang ti bedosa. Reti iya ngesal ati kitai ari pengawa kitai ti enda ngenyenangka ati Tuhan ngelama tu. Pengawa kitai ke ngandalka pengering diri, pangkat diri, pengelandik diri, peninggi pelajar diri laban chukup terang dipeda kitai semua utai nya enda ulih nulung kitai ba awak ke bansa tu. Kitai meda dunya chukup irau ati. Iya sida iya bepesan ngiga iya jalai bekeni ku iya kitai ulih ngelaban munsuh ti bansa tu. Chukup irau. Tang basu jari kita, ngesal ati kita, tinggalka pengawa dosa kitai, utai ti enda ngelantangka ati Tuhan, awakka tiap hari iya kitai diwarning iya bebasu jari. Kinya mega kitai ngesal ati sampai kitai meda iya baka ke pesan ke dutur awak kitai nuchi jari kitai ari utai ke kamah kena pegai kitai enggi Tuhan iya bebasu jari tu mega sama nuchi diri ari dosa kitai. Laban ukum dosa nya pemati. Ya. Tang taja ukum dunya dosa nya pemati, pengasih Tuhan Jesus ke kitai chukup besai. Nadai siku orang, nadai siku nabi, nadai siku ti udah nulis bejanji iya deka nulung kitai. Lebuh utai ke datai ba ukum pemati Iya, tang Jesus madah awak kitai semak Iya, awak kitai datai ngagai Iya. Iya jaku Iya di dalam John pasal lima ayat 24, Enggau bendar Aku madah ngagai kita, orang ke ninga jaku Aku lalu arapka Iya ke udah ngirumka Aku, bulih pengidup ti meruan belama iya, lalu enda diakim, tang udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Iya semina Jesus Kristus, semina darah Jesus aja ulih nyadika genselan awakka roh pemati nya enda nuntung kitai. Lalu ba maya hari datai pengakiman tauka ba pengadilan, iya nya mija akim ke menua serega, orang ke arapka Jesus Kristus nangi talukka iya, iya enggau ati ke rurus, sida iya udah meraka ukum nya. Reti iya, sida iya ulih udah ngelangkah enda kena akim, enda kena ukum, tang sida iya udah ngelangkah api neraka nya. Nya alai, menyadi ti dikerinduka Tuhan, kitai patut ningaka jaku Tuhan ba pun ari awak ti udah diberi Iya endur kitai diau. Begulai dili sebilik sepenemu diri sebilik bebaik meh kitai udah tu ti kitai enda kala ninga orang ti benama Jesus nya. Giga Jesus nya. Iya lebuh kita tetemuka dini endur kita ulih ningaka pasal Jesus. Oh, dia meh kita begempuru, dia meh kita belajarka jaku ti nyadika pun pengarap. Laban ari kitai ninga, kitai deka arap. Ari kitai ke bisi pengarap, pengarap nya meh ti ngelepaska kitai. Nya alai enti kitai ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarapka sereta lurus, lalu Iya deka ngampunka kitai ari dosa kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai kitai. Nya alai ukai semina ba bebasu jari aja kitai ulih dituchi. Ba satu John pasal satu ayat semilan, tu meh chara Tuhan nuchi kitai ari penyai enggau ari ukum ti ditinggang a laban utai ke dikereja kitai. Nyadi Paul mega ngajar sida di Epesus selalu bejaga-jaga. Ya. Tuhan ya mega ngasuh kitai ya bejaga-jaga. Reti iya kitai anang tak bepeluk jari ya anang tak berindang utai bukai lebuh maya cuti ke diberi perintah tu. Laban cuti ke diberi perintah tu endur kitai nyelamatka diri. Nya aja jalai kitai ulih selamat ari munsuh kitai, ari kitai ke enda mindah. Tang lebuh kitai ke enda mindah ukai reti kitai nyentak diau jenuh, makai, tinduk. Kelimpah ari nya kitai mesti ngiga Tuhan ti penyelamat. Laban makai tinduk nya semina ulih ngeringka tulang tua. Tang pengering semengat tua inya ari makai ari jaku Tuhan. Nya alai tu siti tangkan Paul ngagai bala di Epesus. Maya ke bansa tu, maya menua siga, iya endang adat bansa-bansa di dunya tu. Iya enda ibuh merening ngagai bansa bukai. Iya enti bansa kitai Iban, maya menua siga, menua kachau, menua bisi munsuh, iya kitai selalu ngerasukka baju taya, iya baju burung, iya betangkin pedang kitai, iya bebelulangka rajut kitai. Tang diatu kitai enda menyadi iya laban utai nya sementara. Iya kuasa-kuasa batu, kuasa taring, kuasa-kuasa ke ari dunya nya, utai nya digaga Allah Taala magang. Kitai ngagai pulai ngagai Allah Taala ti pengaga semua utai di dunya tu lebuh kitai macha ba Jaku Tuhan ba Pemungkal. Semua utai dalam bab langit tu digaga Petara digaga Allah Taala, iya nya digaga Roh. Ti bejaku lalu semua utai nyadi magang. Nyadi Paul nangkan sida iya ba Epesus enam ayat 12, 13 enggau 14 enggau 16. Kitai macha ayat 13 nya ambi rasukka semua senjata Allah Taala ngambika kita tan lebuh hari ke jai nya datai. Rasukka semua senjata Allah Taala reti iya. Iya nama senjata Allah Taala iya nya leka jaku. Iya leka jaku ti udah diajar Tuhan. Iya laban kitai meda ba ayat 14 pemendar nyadika belulang. Belulang tu utai ke dirasukka ba punggung. Reti iya ukai rajut kitai iya nya belulang pemendar, iya nya pengarap kitai, iman kitai iya nyadika belulang jaku Tuhan ki bendar. Iya laban Tuhan madah aku tu mih jalai iya pemendar enggau pengidup. Nadai jalai bukai iya endur mensia ulih ngidupka diri ti enda ulih iya pemendar. Ti enda ulih jalai iya ti udah dibuka Tuhan pintu iya lebuh iya ngirumka Anak Tunggal iya Jesus Kristus iya ke dikumbai Emmanuel nya, Aku tu meh pintu, Aku tu siti siti pintu ki tau ditengah ti kita ka datai ngagai Apai. Jalai kitai enggai nengah jalai bukai menyadi. Ka ke bekeni tuaran dunya tu, ka ke bekeni offer dunya tu, ka ke bekeni tang kitai tetap nemu Jesus nya mih jalai pemendar enggau pengidup. Ya ba ayat nya mega ayat 14 nya kitai meda iya ke B ku iya, iya terabai dada kitai enggau pengelurus. Nya kebuah jaku Tuhan ngajar kitai diau lurus menyadi. Laban nya tau nyadika terabai kitai lebuh maya munsuh datai. Nya tau kena kitai nyilat peluru inya timbak covid 19 tu. Inya rachun-rachun virus tu. Iya utai ke tau ngelemika tubuh kitai. Tang ti kitai udah diau lurus di mua Tuhan. Pengelurus nya nyadika terabai dada kitai. Nama utai dalam dada kitai? Iya nya lempuang kitai ke diserang virus tu. Lempuang kitai nya tadi lalu bisi nanah bisi ai nyentuk kitai enda ulih enseput lalu kitai mega lesi bebadi kitai. Nya alai ayat 16 pengarap. Kena madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbakka Sitan. Iya bisa penyakit coronavirus tu menyadi. Iya baka laja ti beapi-api disemaka jaku Tuhan. Beapi-api tu reti iya ukai semina laja aja. Iya ukai ditimbakka baka ngelama tu baka HIV virus, baka SARS virus. Iya semua utai tu diatu coronavirus tu beapi-api. Reti iya ti ditimbak kena tubuh kitai. Unggu lesi kitai menyadi. Tusah kitai menyadi. Iya laban iya ukai semina laja pia ngapa. Iya beapi-api. Reti iya pengarap kitai aja ti ulih ngepemadamka api laja. Iya api munsuh tu. Iya timbak munsuh tu. Iya peluru munsuh tu. Mina pengarap kitai aja. Iya amat menjaku Tuhan. Ti madahka pengarap nuan ngelepaska nuan. Ya, pengarap nuan ngidupka nuan. Ya, jadi setiap orang ti sakit ke betemu enggau Jesus, ku iya, Oh angkat nuan! Ya, pengarap nuan udah ngeraika nuan. Ya, jelak nuan! Pengarap nuan ngeraika nuan. Ku iya nganu indu. Ti udah begetah 12 taun. Oh pengarap nuan iya ngerai ke nuan tu. Ya. Nya alai kitai meda pengarap kitai tu utai ke udah dipupuk kereja kitai tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu. Kitai enggai tinggal menyadi ari arapka Tuhan, ari ngandalka Tuhan. Laban kitai nemu ba pengujung hari ba siti awak. Lebuh nadai siku orang ulih nulung kitai, pengarap kitai aja nya meh menyadi ti ulih nyaup kitai ngelepaska kitai madamka utai laja Sitan ti beapi-api. Amen. Nya alai ba ayat 17, Lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kitai. Iya selapuk kebal dini kitai engkah aba pala. Tadi kitai bejaku ari punggung, iya udah nya ngagai dada, iya udah nya ngagai pala, iya udah nya ngagai kaki kitai. Ya, kitai mesti rela, kitai mesti sanggup nusui jaku Tuhan ngagai bansa-bansa kitai. Ya laban nya kasut kerelaan kitai. Ya kasut ya ati ke rindu meritaka Injil Kristus. Nya nyadi ke kasut kitai menyadi. Nyadi nadai awak endur laja munsuh nya ulih ngena tubuh kitai ti enda ngena chara tipu ari belakang kitai. Nya alai iya ngenakutka kitai, iya ngesalka ati kitai. Enti iya ari mua, kitai chukup jaga. Enti kitai udah mupuk pengarap kitai, pengadang kitai kenyau ari pun, pemendar ti digiga kitai kenyau ari pun sekumbang kitai ke lantang senang nguan dunya tu ngelama tu. Ngelama tu kitai nadai kala tusah menyadi. Ya kitai chukup pemakai, kitai chukup hari endur kitai gawa, kitai chukup bansa ke chukup rajin. Kitai nadai penanggul diau dalam dunya tu. Tang sehari tu kitai nemu semua utai nya enda selalu hari enda selalu iya manah belama. Iya bisi maya nya kabut baka ke diatu. Iya bisi maya nya hari nya ribut kudi. Iya nyelai bisi maya nya hari tu nyelai. Iya nyelai lebuh maya kudi maya hari ribut semina Jesus aja iya lebuh iya nyebut teduh kita gelumbang. Gelumbang lalu teduh. Nyelai nya ke diguna kitai menyadi kuasa Tuhan iya ke disediaka iya nyadi ke dempu kitai ke nembiak iya. Kuasa Tuhan ti udah disediaka iya nyadi ke senyata perang kitai menyadi lebuh awak maya ki bansa tu lebuh kitai pengidup kitai dilanggar munsuh baka ke diatu. Nyadi aba ayat 18 besampi dalam roh tiap-tiap kali kita besampi ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seluran bejaga-jaga lalu majak besampi semua nembiak Tuhan. Nya alai tu chara kitai menyadi nadai chara bukai laban semina Tuhan meh pangan kitai ti meruan. Ya kitai nyu enda ulih ngagai pangan mensia kitai laban kitai enda tau ngusung sida iya. Kitai enda ulih ngena pangkat kitai laban kitai nyu enda tau kupis. Ya kitai enda ulih iya ngena pengaya kitai laban semua bank iya semua bisnes kitai enggau semua perusahaan kitai tutup. Semua utai ngetu magang di dalam pengidup tu. Semina enseput kitai enda ulih ngetu nya alai kitai nyaga iya. Nya alai kitai diansak datai semak Tuhan laban seput nya diinjau kitai ari Tuhan lebuh iya nempa tanah liat. Nyadika kitai mensia dikesuhka iya seput iya empu. Nya alai kebuah menyadi Tuhan bangat rindu ke kitai laban seput ke bisi dalam tubuh kitai nya diberi Tuhan, diinjau kitai ari Tuhan. Nya alai kitai tinggal nyaga iya, tinggal kitai melihara iya. Nya alai ngena iya jalai ke semak enggau Tuhan. Jalai ke bisi pengarap ka Tuhan, iya jalai ke ngandal ka Tuhan, nya meh jalai kitai nyelamat ka diri menyadi aba awak ke bansa tu. Jalai iya kitai ngambi awak iya beterima kasih ngagai Apai kitai ke di surga, iya laban jaku Tuhan nya tadi nyadi ka pedang roh kitai. Iya kitai meda. Jaku Tuhan nya nyadika pedang roh kitai. Ya, lebuh kitai macha ba Epesus 6 ayat 17 nya. Ya, lalu enti pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh kita. Nya alai bacha jaku Tuhan nya. Dingaka jaku Tuhan nya. Giga meh Tuhan kitai menyadi enggau pengambis ati iya, pengambis penemu, pengambis pengelandik kitai. Reti iya, nadai utai ke lebih ari jaku Tuhan di dalam pengidup kitai mensia. Alai kitai nemu iya semua ulih kuasa Tuhan iya kitai deka bulih pemenang, pengelantang, pengaga laban semina Tuhan meh ti udah bejanji, udah besemaya. Nya alai aram kitai besampi menyadi iya kena kitai nutup gempuru kitai hari minggu tu. Aku ngiring kitai dalam sampi iya kitai sama-sama besampi ke menua kitai. Kitai sama-sama besampi ke uhh ruang bilik kitai. Kitai sama-sama besampi ke ekonomi kitai. Ya laban utai udah semua dagang stop ya semua jalai ngulih ke belanja stop ya kitai nemu diatu kitai amat-amat bepanggai ba pengasih Tuhan ti ulih nyaup kitai aba hari-hari ti ka datai. Aram kitai besampi. Tuhan kami beterima kasih. Ke jaga lindung nuan. Kami beterima kasih ka pengering ti dipansutka ari Jaku Nuan. Nuan meh ti nyendiaka perengka senjata perang ke kami Apai. Lalu Nuan mega ti udah ngalahka semua munsuh kami Apai. Apai Serega, kami beterima kasih ya Tuhan laban kami mega dipadahka Jaku Nuan penusah coronavirus tu sementara. Tang kesan tauka revival sepengudah nyadi coronavirus tu deka nyadika siti iya utai ki dikenang orang di seluruh dunya laban lebuh udah pukas pengawa tusah laban coronavirus tu semua O semua patung semua orang deka belutut, deka besugang di baruh kaki Nuan Tuhan, laban sida nemu enti ukai pengasih Nuan Tuhan. Semua utai tu enda ulih diseliahka kami. O roh-roh pemati tetap bejalai ngelingi dunya tu, tang semina Nuan aja Tuhan ti ulih ngalahka roh pemati nya. Laban lebuh nuan mati ba atas kayu regang, iya nuan angkat baru pulai ngagai serega. O nuan udah ngayanka seluruh dunya tu, nuan udah ngalahka ngagai Sitan ngagai Iblis. Nuan aja meh ti ulih, o udah ngalahka roh pemati. Nyadi lebuh roh nuan Tuhan bisi di dalam kami, kami mega ulih ngalahka roh pemati nya. Ya laban nuan udah ngenang utai nya u di dalam jaku nuan, iya ba John 11 ayat 25 ayat 26. Utai nya selalu dituliska ba batu nisan orang ki udah mati, tang nya nyadi ke siti pengandal pengadang kami orang ki arapka nuan Tuhan. Dalam kitab Isaiah 61 ayat 2 Tuhan, Nuan madah kediri Nuan Empu, Allah Taala Empu ti udah ngalahka munsuh kami, nyelamatka kami. Nya alai ba ayat 3 Nuan mega meri kami pengerindang, O ngagai ati sida ti ngulit, enggau pengaga ngagai enggau pengelantang. Kena nuan nganti ati sida ki tusah lalu puntan, puji kena nuan nganti ati sida ki sinu. Terima kasih Tuhan. O ka semua ruang bilik kami, semua bala anak iya, bala uchu, bala menantu kami, semua kami sebilik Tuhan ti udah. O setuju semak enggau pangan diri lebuh maya ke diau tu. Kami ngampunka pangan diri. O kami bebaik enggau pangan diri. Lalu kami mega ngampunka orang bukai. O ke bisi iya uhh ngelaban iya pikir runding kami laban ari kami ke ngampunka orang bukai kami mega diampunka. Laban semina sampi orang ti lurus didinga ke nuan Tuhan. Nya alai kami enggai bedendam. Nya alai kami enggai nyimpan ati ki bisi pahit, ati ki enda nyamai. Oh sekumbang kami ki idup di dalam dunya tu Tuhan. Nya alai lebuh serata dunya tu Tuhan Jesus begempuru pagi tu, kami mega besampi ke semua orang ti benung begempuru pagi tu. Awakka sami bela-bela ngasaika pemesai pengasih Nuan Tuhan ke kami. Awak kami bela ngasaika pengelepas Nuan Tuhan ba setiap pendiau kami. O semua utai ki dipeguna kami Tuhan. O kami besampi awak ke Nuan muka jalai. Awak ke Nuan ngadaka Tuhan awak ke utai nya o di berekatka ngagai kami nitihka semaya janji Nuan Tuhan. Datai meh perintah Nuan Tuhan iya baka ki di serega. Awakka pengelantang Nuan Tuhan o terus menuhka semua ati semua bansa o di dunya tu. Terima kasih Apai kami muji Nuan. Aleluya Tuhan. Pujika nama Nuan Tuhan ti pemadu tinggi. Terima kasih Apai, muliaka nama Nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan kami ti pemadu bekuasa, Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua tu. Amen. Amin. Tuhan merekat kitai semua. Ya jaku Tuhan ya nangka tu awakka Tuhan terus merekat kitai semanjai minggu tu dalam kitai ke diau menyadi ya anang enda ingat ya bela meh kitai ngering diri enggau leka jaku ke udah diberekatka Tuhan ngagai kitai. Rasukka senjata Allah. Iya rasukka senjata Allah Taala. Iya ba Episus enam. Iya dia bacha Episus enam nya menyadi. Laban nya meh iya baju kirai kitai. Nya meh baju kebal kitai. Nya meh baju taya kitai kemaya hari tu. Iya kitai enda baka kelia. Laban kitai enda beperang ngelaban iya kuasa-kuasa mensia. Iya kitai enda beperang ngelaban duku. Iya tang kitai. Beperang, iya kitai enda beperang ngena peluru, iya ngena senapang tang kitai beperang ngena pedang Roh. Puji Tuhan.